2026 kum, March tha ni 24 ni, Nipi zawh ni ni ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Joshua a lian 8, a no 1, a no 18 pan 19, a no 24 pan 27. Topa in Joshua munah ngalkapte a vehpi-in keng in a, Ai khua-ah va paito ta vun. Lau heh vun a, thinkiam heh vun. Ai kumpipa kong zosah tu hi. A mite, a khuapi le a ngam a lei nang ahi tu hi. Tasia ciang Topa in Joshua munah, na tei palsia Ai khua kawhsah in, nang tungah tua khua hong pia khi hi, ci hi. Joshua in ama a kisawl bangin ngam ta hi. Ta ciang a khut a lapto po ciang a bu ngalkapte dingto in khuapi sungah tai a, tua khuapi la uh hi. Tua zawh po ciang khuapi hal uh hi. Israel-te in ngamkolna sungah amate a del ngalte thatlum siat uh hi. Tua zawh ciang amate Ai-ah hehkik in tua munah a om theampo thatlum siat uh hi. Joshua in a tei palsia Ai khua kawhtopsah a, tua munah a om mihing theampo a kithalup matengin a tei a khebua hi. Tua ni-in Ai khua mite a vehpi-in kithatlum siat hi. Numei pasal a kingawm 12,000 pha uh hi. Topa i Joshua a sawl bangin Israel-te in khuapi sung pan a mat vante le ngannote amate i neisa tuhin kiam uh hi. Tasia ciang Topa in Joshua tungah, lau heh vun a, thinkiam heh vun, ci hi. Joshua a lian 8, a no 1. Pathian ompuina phawna. Vantungah khut lamto bangin thingte poto, thingbahte, a nei a lamdang thingkungte, California Joshua Tree National Pahhuan sungah ka mu uh ciang lamdang ka sa hi. Tua thingkungte mihing tam mahmahte in Joshua thingkungte ci-in ngamkiah masate i Lai Thiangtho lui sung thingkungte tangthute phaw a, Joshua in tei khat lamto in Pathian ompuina le huhna lim lahna hi. Kanaan ngam a tum ciang ngalsimna tu Pathian huhna kisam hi. Mawhna hangin Ai khua-ah ngal a lel zawh ciang Israel-te in tua khuapi simkih tu lauthawng hi. Ahi zong Pathian in Joshua hanthawn a, lau heh vun a, thinkiam heh vun. Tasia ciang Topa Pathian in Joshua munah, na tei palsia Ai khua kawhsah in, nang tungah tua khuapi kong pia tu hi, ci hi. Joshua in Pathian thu ni-a ngalsimna a zaw dongin a teipi letna a khutsia dawhkih nawn ngawl hi. Joshua khutzalna sungah a om teipi sia in ngalzo hi ngawl hi. Pathian in amate hu in amate tawh omkhawm tu kamciamna sia i limlahna hizaw hi. Pathian i eite tawh omkhawm in thatona hahsate i maingat ciang kiphawsahna in manpha mahmah hi. I inn ah Lai Thiangtho kammal khat ahi zong, Pathian bitphuana lim khat suanna ahi zong, thinglamte ngawng aw awna ahi zong manpha hi. Hih vante in huhna hong pia pai ngawl hi. Ahi zong eite a tu Pathian in zang a, ama hong kamciam ompuina le vangliatna hong phawhsah hi. Pathian hong ompuina bangin hong phawhsah ziam? Hih na phawkna in thatonate koi bangin hong nalsah ziam? Vantungpa awng, tuni-in thatona ka thuahnate sungah nangma tawh omkhawm ka hihna hong phawksak in.